ជម្រាបសួរបងប្អូនទាំងគ្នាជួបគ្នាសាជាថ្មីនៅក្នុងវីដេអូនេះបាទយើងនឹងសិក្សាបន្ថែមអំពីលក្ខខណ្ឌនៃការបន្ថែម ER ឬក៏ EST ទៅលើ comparative ហើយនិង superlative form របស់ adjective នៅក្នុងវីដេអូមុនខ្ញុំបានលើកអំពីការប្រៀបធៀប comparative ហើយនិង superlative អញ្ចឹងយើងក្នុងវីដេអូនេះយើងសិក្សាបន្ថែមទៀតពីលក្ខខណ្ឌនៃការបន្ថែមចុងបាទបន្ថែមចុងនៃ comparative ហើយនិង superlative បងប្អូនដឹងស្រាប់ហើយគឺនៅពេលដែលយើងនិយាយអំពី comparative គឺយើងនឹកឃើញទៅដល់ ER មែនទេបងប្អូន ER ដូចជា close closer នៅពេលដែលយើងនិយាយអំពី superlative គឺបងប្អូននឹកឃើញទៅដល់ EST មែនទេ EST ប៉ុន្តែនៅក្នុងការសរសេរនៅក្នុងការប្រកបពាក្យ adjective time EST ER គឺយើងមានលក្ខខណ្ឌមួយចំនួនដែលបងប្អូនគួរតែយល់ដឹងហើយនឹងគួរតែប្រើប្រាស់ឲ្យបានត្រឹមត្រូវបាទអញ្ចឹងនៅក្នុងវីដេអូនេះបងប្អូននឹងទទួលបានព័ត៌មានក៏ដូចជាចំណេះដឹងបន្ថែមទាក់ទងទៅនឹងការប្រកប comparative ហើយនិង superlative បន្ថែមតោះយើងសិក្សាទាំងអស់គ្នា with adjectives that end in e add or to form comparative អញ្ចឹងគេថាបើសិនជា adjective ទាំង lain ណាដែលបញ្ចប់បាទដែលចុងក្រោយហ្នឹងអក្សរមានអក្សរ e គឺយើងគ្រាន់តែថែមអក្សរ a ទេបាទដល់អក្សរ a ទេដើម្បីបង្កើតវាទៅជា comparative បាទអញ្ចឹងធ្វើចាំបងប្អូនឧទាហរណ៍នេះដូចជា close បងប្អូនឃើញ close close បញ្ចប់ដោយអក្សរអីបងប្អូនគឺបញ្ចប់ដោយអក្សរ e អញ្ចឹងនៅពេលដែលបងប្អូនបង្កើតវាទៅជា comparative គឺបងប្អូនមិនចាំបាច់ថែម er បើសិនជាបងប្អូនថែម e មួយទៀតវាទៅជា double e ហើយអញ្ចឹងយើងអត់ធ្វើអញ្ចឹងទេគឺយើងថែមតែអក្សរ r មកគឺរួចជាស្រេចអូខេថែមតែអក្សរ r ទេ closer អញ្ចឹងកន្លែងហ្នឹងត្រូវតែកត់ចំណាំមកមែនទេបងប្អូនអញ្ចឹង adjective ដែលបញ្ចប់ដោយ e យើងថែមតែ r ទៅបានហើយមិនបាច់ចាំថែម e មួយទៀតតើកាលណាថែម e មួយទៀតវា double e ហើយអញ្ចឹងវាខុសនៅក្នុងការ spelling rule របស់គេអូខេអញ្ចឹងមានដូចជា large បាទ large larger បាទអញ្ចឹងនៅក្នុង superlative ក៏ដូចគ្នាដែរបងប្អូនគ្រាន់តែថែម st ទៅបាទ st ថែម st ទេមិនបាច់ est ទេនេះ closest ឃើញទេបងប្អូនវាមាន e ស្រាប់អញ្ចឹងយើងថែមតែ st ទៅគឺរួចជាស្រេចហើយ large បាទ large អូខ្ញុំបកប្រែឲ្យបងប្អូនបន្តិចទៅ close ជិត closer ជិតជាង closest ជិតបំផុត large large នេះធំទូលាយ larger ទូលាយជាង largest ទូលាយបំផុត safe ដែលមានសុវត្ថិភាព safer ដែលមានសុវត្ថិភាពជាង safest ដែលមានសុវត្ថិភាពបំផុត wide នេះទូលាយwider ទូលាយជាង widest ទូលាយបំផុតអញ្ចឹងលក្ខខណ្ឌទី1បងប្អូន note ទុកហើយគឺនៅពេលដែល attitude របស់យើងបញ្ចប់ដោយអក្សរ e យើងថែមតែអក្សរ r ទេដើម្បីបង្កើត comparative ហើយយើងថែមតែ st ទេដើម្បីបង្កើតទៅជា superlative តោះយើងចូលមួយចំណុចទៀតបងប្អូនចំណុចសំខាន់មួយទៀត some adjectives have only one syllable and with a consonant and have a single vowel before the consonant អញ្ចឹងថា adjective ខ្លះគឺមានតែមួយម៉ាត់ one syllable ខ្មែរ syllable ខ្មែរយើងប្រែថាព្យាង្គបាទប្រែថាព្យាង្គព្យាង្គហ្នឹងបងប្អូនខ្លះក៏ដឹងថាព្យាង្គហ្នឹងមានន័យថាម៉េចអញ្ចឹងខ្ញុំប្រើពាក្យធម្មតាទៅគឺពាក្យធម្មតាគឺយើងហៅថាម៉ាត់មួយម៉ាត់មួយម៉ាត់ទេដូចថាពាក្យថា safe តែមួយម៉ាត់ទេមែនទេបងប្អូន large ក៏មួយម៉ាត់ដែរ wide ក៏មួយម៉ាត់ដែរអញ្ចឹងយើងនិយាយតាមមួយម៉ាត់ពាក្យដែលមួយម៉ាត់ហ្នឹងយើងហៅថា one syllable word បញ្ចប់ជាមួយនឹងពាក្យដែលមានមួយម៉ាត់ហើយបញ្ចប់ដោយអីបញ្ចប់ដោយព្យញ្ជនៈ consonant ប្រែថាសូរព្យញ្ជនៈ and have a single vowel ហើយមានsingle vowel យើងប្រែថា vowel ប្រែថាស្រៈស្រៈ
tại mùi xạ tại mùi mình double vowel mình là mình xạ pi nó còn nắng bóng bồn cái mới o rồi o nhé giờ single vowel này nè hay self này có single vowel này chẳng mình a từ mùi vậy anh mình xạ sinh tiết nó chọt nắng á nắng cái hà thà single vowel before the consonant no p khang mốc consonant xâm lên consonant nâng with these adjectives double the last letter before adding er chẳng bà sân chìa con nửa niêm vì mình lạc nạ bài nâng mình lạc nạ ta chìa bịa đài tài mùi mắt hay nông nâng nâu bần chọp nâng vì mình a so nè chìa consonant đôi bịch nế hả bịch nế tài mùi mắt nế mình bóng bốn one syllable hay nơi trong cái nó cứ bị chọc đòi consonant sound chỉ consonant sound hay nơi pi khang mốc consonant sound nó cứ chia single vowel cứ miên sạ mùi và sạ tại mùi thì chẳng bị nâng về chỗ lại khăn nơi này chẳng xâm rạp adjective bài nâng cứ dương còn tại tư dương trâu tại double the last letter mình ấy tha double nhưng phải bằng thèm thua rồi viết tôi chỉ pì mình là bờ miền chi muối dương bật thêm chi muối tiệt đó là mình là double là last letter chương last letter cứ letter chi chương dương trâu tái đặt chi thêm chi muối tiệt làm bài double viết nâu pì khẳng mốc hai bật thêm er chương dương double the last consonant hai bật dương thêm er từ và to form the comparative and est to the form of superlative chương chúng comparative cứ dùng bằng time the last consonant hay time er chúng phụ superlative dùng time the last consonant hay dùng time est thông thường đó chẳng dùng khởi big nếu p đã dùng đổi về từ comparative cứ bigger đại miền gp và sửa bảo bọn bọn đã toàn bạn xác xám pí này bọn bọn phải chứ ngọ là hết ấy bạn chỉ big big sẽ chi từ mỗi tại p nếu p đã bigger miền gp à lâu bóng bóng miên chùm lao vậy cứ lẽ khăn bỏ vía nó bê đà adjective nâng tay mùi mát hai trong bị so trong cái cứ chỉ consonant hai nó bị khẳng mốc consonant mùi nâng vì miên sạc tay mùi chẳng môn nâng dương thêm er được est cứ dương trâu double mình là trâu bằng thêm chi nâng ở miên chùm nguồn pì chẳng vì tôi chỉ bigger nhất cứ chỉ lẽ khăn mũi để bóng bốn trâu tại chết trâu tại đấng hay trâu tại prà hỏi bàn trầm trâu biết mũi tiết cứ điểm chân đôi khi nia lẽ khăn đôi khi nia mẹ đấy bóng bốn mùi mát hay bình chọc là consonant hay nó mốc consonant nó miên single vowel chân vì tôi chỉ điểm mở dân double m đã m p đón hay er màu hay điểm mát mát M A D med medder meddes mà đôi khi lẽ khăn đôi khi bằng bồn mơ tới cứ việc đôi khi set setder setdes mà ok ní cứ chỉ lẽ khăn đó miên sản phẩm khăn mũi để bằng bồn từ tại chăm từ tại chắc phụ ấy nó bây giờ bằng bồn sơ sơ được gặp prapra cứ thử té hơi prai bàn trầm trầm mà toàn chân dương châu mơ lẽ khăn bị set mũi tiệt mà lẽ khăn bị xét mùi tiết. Lẽ khăn mùi nít là some adjectives have two syllables and end in y. Cái thà con này niêm khác cứ miên pi mặt two syllable pi chiền pi mặt. Hái bình chóp đôi là so y. Đôi chỉ bị thà bi xí bằng vốn bi xí bi mùi xí mùi bi xí. Chúng vì miễn pi mặt chẳng ạ, pi mặt hay vì bình chóp đó là so vài tiệt khởi nhé bạn muốn, chúng được không lẽ khả năng dương trở thù mình. With this adjective change the y to i, chúng được không lẽ khả năng cứ dương trở tại đồ y này tôi chỉ là so i nè, đồ y càng trong bc nữa, đồ y nữa tôi chỉ i mà. Then add er to form the comparative and est to form superlative. Chúng dương đồ y tôi chỉ i hay time er nó không comparative hay do y từ chia i hay time est nó trong superlative. Ok, chẳng dương tụi tôi bán
attitude mùi chùm đuôn đôi chì BC, BMAT chọc đời vái chân vì tôi chì BC ở đồ vái tôi chì ái thơ cót chùm nam lại nâng bóng phốt xùm khăn nắc lại nâng và hãy BCS hãy dirty, BMAT đôi khía dừng đồ vái tôi chì ái tới dirtier, dirtiest happy, happier, happiest pretty, prettier, prettiest. Ok, chẳng dừng miền nông video nâng chung xong xe lạc tập nâng gồm ai tràn bích đâm bây gồm ai bong bôn và bạc chạm chẳng khi chung nâng ngon chìa video clay clay hay bong bôn à note tốc và note tốc nông video bần tốt khi chung lơ gồm bì lạc khăn xinh tiệt và đâm bây gồm ai thà video mùi quen hay miền chúng nói để bọn bọn trời chăm chán chúng thua ở bọn bọn bệnh là chờ lòng khí này chúng xong xong video tập bản nâng hãy chụp khí nâng video bằng tọa tiết bọn bọn ở cùng chán.